I papiando di manifestashon i vandalismo, e mandatario responsabel pa hustisia riba nos pais ta mirando e desaroyo aki ku un wowo masha skeptiko. E no ta na fabor di e trend nobo den kual ta usa violensia, kometé vandalismo i destrukshon na propiedatnan di otronan i sin lubidá daño personal na hendenan inosente. El a advertí ku hustisia lo no para man krusá pa permití e desaroyo aki lanta kabes riba nos isla. E ultimo manifestashon dilanti edifisio di Konseho di Ministro a set e ton pa tur e demas manifestashonnan den futuro. Gobièrnu ta konvensí ku e trend nobo aki di violensia no ta permití. Ora ta trata di manifestashon e tipo di kosnan aki e responsabilidat di openbare orde i dunamento di vergunning ta den man di Minister van Algemene Zaken, no Minister di Hustisia, pero kada be ku tin risikonan grandi pa siguridat i ora ku tin risiko Pa loke ta trata e kometementu di krimennan, e ora ei sí e Ministerio di Hustisia ta involví i awor aki nan manera boso nan sa despues ku e manifestashon último a tuma lugá ta tin evaluashon dor di diferente partidonan. Ministerio Públiko a komprondé ku tambe ta tira su bista riba loke a tuma lugá i basá riba esei lo mi ta ferwagt ku lo bini konsehonan tambe di e departamentonan di seguridat, kuerpo polisial pa loke ta kon ta sigui ku manifestashon den nos pais. E mandatario tin masha problema ku e motibonan ku e mesun organisadornan ta duna pa organisá un manifestashon. Hopi bes ta bin sin sikiera un manifiesto mes, pero djis pa hasi desòrdu i fomentá disturbio. Anto den un pais chikitu manera di nos ku ta biba di turismo i ku tur loke sosde kinan e sigurá ku social media ta den un par di sekònde despues ta rònt mundu, mi ta kere ku nos mester hopi kouteloso. Si bo ta e mes un lider, bo mester reflekshoná ariba kiko loke bo ta hasiendo i ki e konsekuensianan ta. Mi ta tende, i esei mi por ta hopi kategóriko riba dje, Smith, ku tin hende ta protestá na e momento aki pasobra ku nan ke baha gobièrnu, pasobra gobièrnu lo a gasta muchu plaka. Papiando di plaka, e minister di Hustisia a sigurá ku e gobièrnu aki no por tabata mas transparente i a sali demostrá na komunidat unda tur e plaka ta bai, ku tabata pa e pueblo mes. Pero si mi mira ku na e momento akinan hopi plaka ku ta wòrdu gastá no tin di aber ku nada di e gobernashon akinan, sino ku e echo ku e pais aki pa 25, 28 aña a wòrdu goberná di un sierto forma i ta na momento ku nos a bini den gobièrnu kuater aña pasá a kuminsá koregí hopi di e kosnan ku pa añasnan largu bai fout den e pais. Mi hopi di e plaka ku a wòrdu inverstí den e pais akinan a bai, por ehèmpel, si mi papia di mi mes, nos a invertí hopi miyon den skolnan pasobra ku e skolnan tabata kai i ainda tin skol ta kai kasi pa mata yu di hende. Nos a invertí den hopi otro kos ku bo mira den tur e asuntu di penshun, kaminda ku a bai miyones i miyones i miyones a sigui bai na momento aki pasobra ku pa añas largo a hiba un penshunfonds di forma ku a hib'ele a bin ku un sistema kaminda ku niun polítiko ta tin e kurashi di hasi loke a wòrdu hasi bou di gobièrnu aki i mi ta tende ya ta reklamá pero hopi di konan ku wòrdu hasi ta pa garantisá ku bo hende por tin überhaupt un penshun den futuro. Nos ta tin un di penshunstelsel di mas karu di mundu. Na momento cu nos a bini den gobierno ta un cos cu simplemente tur politico di pasado ta sa cu e dia lo yega cu esaki ta impagabel pero niun hende ta tin e curashi di a bisa boso aki cu ban haci e cambio y hustamente mi ta tende algun di esnan cu ta protesta awe tambe ta ta protesta e tempo y pasobra no ta ke pa e cambionan worde haci cu mester a percura pa nos no yega caminda nos ta awe. Polis a anunsiá awe kaba ku lo adaptá nan maneho i kondishonnan lo ta mas stringente den futuro pa sigurá órden públiko na promé lugá. Gobièrnu di su banda tampoko tin pensa di para tuma insulto asina ki sin mas. Ami tin tur konfiansa ku si tur hende sigui hasi nan trabou manera ku ta wòrdu hasi na momentu kinan i ku tuma e medidanan ku mester wòrdu tumá, ku e pais aki ta keda un pais próspero den e añanan ku ta bini pa e futuro generashonnan. I si nos no tuma e pasonan ku mester wòrdu tumá, e ora ei otro hende lo bai tuma e pa bo. I mi ta kere ku anos ta hendenan sufisientemente grandi i responsabel pa hasi loke mester wòrdu hasi. I den diálogo ku otro mester yega na un fórmula kon ta hasi esaki di un manera mas responsabel posibel. Bo no por, mi ta kere, keda bringa pa tur hende haña mesun tantu parti di e bolo. E bolo aki ta wòrdu repartí over di henter un pais i segun nesesidat i urgensia un hende ta haña un parti mas grandi ku otro. I p'esei mi ta kere tin bes bo ta bisa okey mi ta hasi un prioridat tambe ku por ta siguridat tin ku a bira mas grandi, otro bia por ta turismo esei a bira mas grandi. P'esei ta eskohensianan ku tin maneho ta wòrdu hasi dor di un pais i no por ta asina ei ku hende para pafó ta djis eksigí i demandá pa hasi tur kos manera ku nan ke. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Minister Arthur Dowers a enfatisa cu manifestacion ta un derecho di tur ciudadano. Na Merca dilanti e US State Department tin manifestacion tur dia. Te na Den Haag na Hulanda tambe tin hende ta manifesta tur dia pa mas cu 10 aña caba como parti di nan derecho. E úniko kos, no por ta asina ku e derecho di e siudadano por trese órden públiko na peliger pasobra e ora definitivamente e personanan ei ta bira un enemigo di e Estado.